Изенер Арлы Кюрюкжелер. Эфирде Шалахе Иртанаха Кэсси программа. Ана Апарша, Наталья Табакова. Он прикластер угрэнджелері хазнасынықтығларын туды бастылар. Ше егі салтары амда шетірі пілтістігінемес. Ше өн предметр же саннар пілтістік бұлпарды. Ана оларға шардылша пионгі көздік. Сұрғыларға нантырша студияна пионгі алжызы, үгірідік министрінің орынжызы Алы Михайловна Идемешова. Изенер Алла Михайловна. Изенер. Пүл пандемия үшін егі бір айға орай иртірілген. Амды прай олдоғыс ел барды, сырыр нәкі а некілетіні бісті боларызар? Сыныфта пучыл көп алызығылыр пістің чүрті бісті болған. Марттың сығар олғанар, ибді үгірін сығанар, я аныңар қорқыстық болған олғанардың қасықтарының үшін қорқыпс. Аудиторияларды сетчілер олғанар, одырғанар, олың айтысты оның піс олған одыржан аудиторияды. Школа зар кішчетсі пісадып шы спункт проведен экзамені. Олғанардың қоларын чуып, термометрия іртір, олған бір метр чарым дистанция, социальный дистанция тіпадып шы пісіям. Үгірічілер, организаторлар, прайзы, маска, перчаткалығы тоғынғанар, олғанарға чарылдылған посоңдайының, алай кезер қол масканы кеспес көбі. Че ең өнін адиргі сақытшам амыр хасық елтбірді. Егі үртірірінді ші Тексі Республиканы алзанинжі кізі арылысқан базы пүлгі пандемия үшін ші сірірге мұнды қозы ондайлар керірге келіскен, я отпусктан оларыны қықтырға керек болған шоқты перенгер анаңар? Я пучыл бір айға июньді тұтшың экзаменер июльға кірпірғанар. Анаңар үгірөтшілер қайзылар экзаменді тұқчылар бір мұң сезон үс кізі. Тоқытша, по үрткен экзаменерді келі кай қақасы еже. Хайбірелері отпус қасықының тоқысқанандыр сұқып, я, аның чылы ебір көрілер оларға прай тынын жын күнерін ұңдай берірпіз. Хайды хайды дар. Аның тізің салақшызын экзаменді тоғынғының үшін тоғы берілер алын жежесі. Үгірөтшілер, организаторлар тұғынғанларының үшін. Пазы қайдығы алызығылар, полпырған өн алызығылар пандемияның хостыры. Сырыр пілчезір, я, қажының ұқсығары аттестат алыр үшін школады экзаменер тұтшөпіс біз, я, 99 жылға әчістірі андығы болған 9 класс онды, 11 класс онды школады экзаменер тұтшөпіс. 11 класты алтылар экзамен болжын пілчезір. Бұрмың чылдырдың сығары еге кірпірған. Аның тізің русский языктың паза математиканың чақсы тұдудырға керек болған аттестат алыр үшін. А пучыл андығы чарығы алылған 9 класты ол экзаменер тұтпаныр біргезі. Аттестатор олғанар алғанар четверттің чылдың оценкаларының хостыры. 11 класттағы олғанар үдек аттестатарын қолға ал бұлғанар. 10 июнь соның үдек четверттің пазы чылдың оценкаларының хостыры. А егіні тұтшалар олғанар пөскі үгірудігі заведенелерді үгірінергі сақытшытқан олғанар. Аныңары алзы 2500-ші 11 класс тоғысқан олғанардың 2200-ші олған егі тұтшы. 300 олған үгірінжі, я. Аттестат алып алып үгі тұтпен жылар. Олар техникумын зар парырлар, техникумын зар кірірге егі керек чоғыл, анды аттестат қостыралшалар. Анды қалызығылар бұл барған.
Базы по 2200 кызы сұрыртыпшезер экзаменер тұттылыр, я олмандағы республикадағы күрінжелер, шепске басқы регионер күрінжелері жок егеғы қозылғанар, қайдығы шерлердің? То басқа региондардың аймақ басқа Қызылшардың еледі олған Новосибирсктің олар мында чұртап шытқан олғандар. Жапабалары мында чұртап шы қайдығыда оңдайдың сығар олай я ибзер келіп амтызың мында экзаменер тұтшалар. Басқа жерлерді олар специализированные учреждения, тюкрончилер, вот, аэрокосмический лицей или андаң физмат школа, ну вот иди. А мантан мананг саханулган нерол кубизин. Пюльше школа на алтын медаль ганинче каза тосалды. Ну пюльпстан куб алтын медаль гатос ханулган. Счус сезончите. Чахсы кустанган нер. Ибдадею горензе я күстеніп жақсы тосқанар школаны. Мұны алнанды алтын медальға тосқан шетірні арлып шесті жан болғаныр шепіл қорғыстығы шоғын жиқандығы ондай бірбеді, я? Я по пандемии түшін пістің шу тосқа көп алзығылар керген. Айыстық қалғын жасан үлікін болбан школады чізі қады тоғазып. Выпускной вечерлер үдек иди иртірілбіз қади үгірін пырғып спрай шу тозыпсты қади болжан ол айыстыған зі. Өсі үйілді республикады үдек тексі қазынды информатика жа орыс тілін жа пазы география жа пастағы егіні тұтқынар. Я ана салтырынан пастан пастағы түрт кізі сұқыс келген кем үшіз бал алып алған. Ол санырды ескінді шесірергі күрідік министерстізіне өрініздік болған болар мандық сетік түсті шандық шақсы шейдігілер. Я мұсыныпта мандық сетік түсті пісті салтырлар өрі пастағы результат келген ада зарял предметтерді информатика, география, литература да түрт олған чүс бал алғандар. Школарда адиркі сақытша ақбандағы 9 школы, 11 школы аның Черногорсктың пір олған пазы Ария космический лицейді үгірін шыткан олған Красноярсктың ұлпыстың қадетергі выпускник кенемес. Че 4 класс қачытыры ол қақас еді үгірінің ғарып сәніп шы ұлпыстың ол қалы. Вот антық шақсы салтырлар келгенір. Ең ұлық өріні сағылған орыс тілі, я аны үкі күн тұдырғы келіскен пастағы күнінің салтыры қостыры 8 кізі, аны 9 кізі 300 балға тұдыпстыр. Олардың ара шоқты біренгер, орыс тілін қаде тұдырғы біде алзы сетік бі, шоқ бі, ерткен жыларынан теңіністір зәші бүйілгі шетіклер артық бі? Орыс тілін, я, біздің Хакас Республика, жылдың жылға жақсы тұтшы. Бізде Россияға сравнивать болса, орыс тілін біз жақсы тұтшамыз. Чепюльге салтарлар бізді оға үйрендіргенір. Біз ікіға тергі керек, пылтырғыдан сығары жақсы тұтқыпыз. Олғанар үнітін темнен экзаменге барғанар. Ол орыс тілінің соның, я, біздің Хакасияда ікі үгірінжі ақбандағы 9 школының үгірінжізі, базы ақбандың 11 школының үгірінжізі, я, ікі предметтің 300 бал алғанар. 9 школады үгірінжі информатиканың пазы орыс тілінің 300 бал алған, а 11 школадың литературының пазы орыс тілінің 300 бал балға тұтқыныр, аңызы пүстің оға чапсындырғын. Прай школарда дазы, ну, оныншыта көп мен сақычым эфирді. Үнітін праяды бісім, адирым қайдығы алырдың, қайдығы ғорытырдың, Саяногорсктың, Черногорсктың, Көбіз Абақандың, Асқыс районының ис алдағы қыз жағыз
орстлин чубалга туткан белаярдан. Вот ди олганар туткнар орстлин. Паза математика килган, анна плечезер я дюк. Че математика нан пстан чылда чузер бал туткан олганар полжанар, че пучылды зан вот чубалга олганар четпен. Но вот усть Абакандағы үгірінжеге пірлі бал четпен, хайбіре басқа олғанырға үзер-түрдерлі бал четпен, че пылтырғызының көрзі, бұчыл икіғати артық математиканы пістің үгірінжелер тұтқаныр. Бүрчіз түрт үгірінже пөсік балырға тұтқандар. А пөсік бал, ол 8-10 балдың чүз балға чытыра. Нағары салтырлар чақсы. Орыс тілін алзы шаманды таңықтерға керек хакас олғанларына я, ол оларына шетюрен тілін емес, ше олар аны шүз балға адыпсқанар, оларына алынша шоқты беріңер. Хакас тілінің школларын дүгірінген апаларда дергі сақыншам Иркебеева Настя, істің. Үгірочезі Иркебей Людмила Григорьевна. Вот Людмила Григорьевна школа да читан сагара тох парча директор болган ол школа дам гуроча бол чакса тогузун күйсчея пазы Хакаска национальный гимназиядан кызжак Кукова Оля орыс тилин чүз балга туткан математиканы 96 балга төртлү бал четпен ходитерге пас чүз балга чытыра че сактап пасха салтырларында олгандар үзөр же экзамен туткандар хайбирези түрдер экзамен туткандар көрөбүз еще сақтап шапсыз, зінчепсіз. Бізде үгірінші шөз балға тұдыпсызсы, ол школа базы үгірінші неме бірші? Қайдығы ондайлы расшаға? Но үгірінші ол тоже тоқыс қайдағайдар керек. Үгірінші аттестация ерші ем. Аның ол санылшы, оға пөзік санылшы аттестация тұзынды. Аның андығы-мындығы қадергі аймық премиялар пістің бар. Телек Россия премиялар үгірішілерге. Хакас республикада правительствінің пастығының премиязы. Ол үгірішілерге ол чақсы болсыша. Аныңда қадергі ақша сарының күрзі. Аның школада премиальный фонд бар. И вот он премиальный фонд Тарстерза идёк саналча к грочным тоже. Алла Михайловна, апазы хайди санапши зер пүлші бұл пандемия үшін я экзаменер тузы бір айға сон заршылдырыл бірған. Ше ол салтырлар нам көрзі, ше ол хайдиды бұл сперді бі олғанырға постан білезін жақсы көст берерге. Итімнен әргі салы арсы артыға арық тұз болды басқы ерткеншіларнан тянестерзе ше. Но иди тиргат сахчим чарирох, а ничего кирург кирак я пандемия хостера андар мандар и вдан сгарга куп тасхара чирурга же чарабас булган я и олганар кизлер и вдан куп из нодерф нот тимненганар кустунганар и пстан школларга тоже алгызым читишчим үгүрөчүлөргө ситик турда бирде хол түзүрбин прай үгүрөткөндөр улганар баң прайзын маң айгызганар үгүрөчүлөрдүн алдында турган пөнүк бүгүн пирергелен эмес я а пилерге болган болган немеден айгызча хумай сариндер тартылбызын ол токста тоже школалар прай апарганар билгендер ирди күнөрді іштен ол бала ибді, ол бала хасық, бұлғаналы хасық, я аймақ басқа семьяларды үшшелер олғанарының ары, біздің школдағы күрішілер парай пілгіндір. Күнді осыл барған прайзы амыр хасық. И де күнің сай.
Күл школа тұлшытқан үгірінжілеріні вұстары сағыпшылары, пілчі біз ол неме приемны кампания шейбіргі июньнан бастылған че оларыны сағыпшылар. Вұстар документтер алчалар, дистанционна, электронный почта хостыра, чарады қалылған аттестата, ну, хоть оригиналда ты все я, челтоз лганджа, чаратлча, четверга, ол университет, серву, сербахайда, ол ганер, югуренерлер, мнан мандар. Танах кирга кирак, полган на олган, я прилевусха, прилев специально с хакрержи. А ол чарадах аллар хайди. Хайди вуз пелер, пасха вуз хайди тергем. Пр гуренже пр олган, ика вуз ха хайди крпр базин тпши. Ол прозанга ижа прилечер дюгурн пылар. Информационная, федеральная информационная система пр орстелин адеза физгия и приема. А на это заявление килган ол информационную систему заркшче. Чара дхалган я угроннерга кирга ол информационную систему да. А на это зан пасхавустер олар кюрлер полган пасхавуска уже крперган ба, ну чара дхал перган ба, алай албан ба, ал перболуза, но олар уже конечно анда постарна вустарн зар уже кирбестер. Ол тохс ипты парар. Ну, чизер приемная кампания Зорксбраган, август тоза, ну, август еще того нарлер. Нар Улганардан Тустара пар документирован четверга и цахчам Зенчепс, сентябрь дан Угрондя Челн Пастирпс. Пазе пюн Хакас гимназия зар айлен мен пулпулбысым пюл ол школы шетон пес шылан танықтыпшы, андағы көрінжілерші шылынан сай постарын жақсы көзчілерші пюлші хайде олар тудыпстылар. Чух тер керек математика налзы, я национальный гимназияда қолғандыр, ең артық телекай хакас еджі тұтқандыр. Математиканы. И ең көп пөсік балға тұтқан олғандар идек үгіреншілер национальный гимназияда. Анзы өрінсіздік 9 чақсы толдыра парылша. Идек чақсы тоғынғандары по пандемия тұзынды. Біз ол 9-ді күргіпс, күстіншік, үгіреншілер күстіншік гимназия біздің өрінсіздік. Ше экзаменер паршатхан тусты школарды тоғыз өрнемескеде тоқтадылбан, сағам анды үгіредік жылана темнін спарша ятықтығы тоғыздары етілшевы анаңар жоқты біріңер. Тоғыз көп парча. Чоқ тергі керек, пүрчіз чіті школады, полғаны школады, икілер кабинет темнелчі. Бұл проект адалча цифровая образовательная среда. Амғы тұста ремонт тоқыстары апарылшы. Федеральный центр чоқтан піске я хайдық ремонт идлерігі керек. Хайдық үмге, хайдық материалыр, хайдық мебель боларға керек. Ол ақча бірай хайдетергі ремонт ақшаза, постың ақшаза боларға керек. А вот мебель, анан тазан оборудование, компьютерное оборудование, полганы класты, отызар компьютер болар, идек мебель прай аллар, прай керекандық оборудование. А ол ремонт тоқыстарына, мен түшім, я пручусчеті школы, икілер кабинет, ну, вот, санныңар, я, икучусы, 14 кабинет ремонт етілші. Прай хакас яның аймақтарынды. 47 миллион русал берген, ползық берген. Вот ол ақшаға ремонт етчен. Аның басқы 37 школада проект «Точка роста». Ол проект да көрілші едек екі кабинет ремонт. Ол ремонт редек ол ползық ақшызына
апарчалар. Вот августом тохстанай қызыпс оборудованияларды алып, мебельді прай, вот анаң тазан піс ол болғанда кабинеті фотографировать пол күйлі депс. Вот піс ол пирілген ақшына прай ходитерге. Тутынып вот иди тохс пистанг улюбин парчем. Ну вот анан пасхая тим непче укрончилерде пазг чистан азерер колпище блоктерде тоже кюп тохс парче. Спортивный залерде кюп ремонт парче иди к федеральной ахчанан хостера пучил сик спортивный зал. Капитальный ремонт. А Челсай, Пельчезерья, при Онару Николер, спортивный зал, ходитель капитальный ремонт Иртрлча. О спортивный зал Алдаха Школарда. А Пучелдан Сагара, Кчегоратер, Дюк, Крделер, проект. Вот там Абазада, Сорск, спортивный зал Школарда, начал в Чапс. По дистанционной укрытии, кто сундыш, хайзы школарды интернет чоқтанар укрытикіні апарырға сетік болған. По проект, национальный проекттер, шоу сұрғыны пегірге полсшелер бі? Ол хайдағадар өн пегін пістан полған школады табырық интернет болзын. И вот ол тоқс тоже пучыл. Өнінді итіл барырға керек. Ам вот по мен тіпшем прочутшіті школа, я. Өнінді ол ал аймақтары. Анды ол оборудование арлығанды, оборудование на оборудование тұрсылзан. А интернет чоқ болза, вот аның хайдық немезі болар, полызы болар. Аның ары, вот ол тоқс идика парчапс. Полғаны школады табырық интернет болар. Президент Шахин ашы по пастылы кластырдағы улғандарына азырер көрсілбірғаны республика долсырығы дек бөкілчесірі жоқтып шезір аны. Апырай иди текеші хазына ақшызына ненже бала азырынары көрсілбірған ненже қайдық санар? Ну, ол чахықдың ары жоқтызы, я. Чивыргі түрт жылға чытыры прай регионер, прай Тюлекай Россия же пастағы кластағы улғандар теке азыр азырнырға чиз азырнырға керек тілчелер. Пістің республиканы адызы піспрай ходитерге условияларын толдырып, я, пеші блоктарды темініп, республикада ақчы пар ол на условиях софинансирования федеральный бюджет ақша берілдір. Біз андық заявка уже сыпсықыпс, сақтап шепс, по күнерді білергі керексіпс. Ну, августың пастағы күнерінді білепс, біздің республиканы кергенір бі, пучылдың сығары, пастағы сентябрдің сығары. Вот, иди азырылға. Ну, вот, адызы хайдығы саннырыя, прай республикада четон мұнға чағын үгірінжі. А пастағы кластерді үгірінші 30 мұнға чағын. Вот ол олғандар теке азырырға вот, сақыт чапс. Шоқты перенгер өсірір жі үгірідік министерство зынды ненже жылды оқсалдыңар и хайдық сұрғыларына айғыз бір шезір? Үгірідік министерство да мен 2003 жылдан сағары тоқынчам. Тоғызым менің пастағызының сығары сынықтығы пөліктім. Закон хостера пістің министерства, үгірдің министерства за сынықтергі керек. Хайди, школалар, олғанцатара, техникумнар, прай, үгірдің заведенелер, үгірдің сферадағы законы толтырчалар. Вот анаңар андығы пөлік қазылған. По тоқс мындық пыстың барша үгірудігі депостир үшін болған учреждение лицензияларға керек. Бұл лицензияны піс, першепс, першепс қажын прай оңдайлар темні салғандар. Я учебно-материальный, үгірудшілер, учебниктер, программалар прай орты бар болзы, антық лицензия.
Анан тазан школан тосчица, техникум тосчица, олганар аттестатор, дипломнер пиртлче. От школы техникумнер диплом аттестат пиртлчун хазна аккредитация знирчелер. Хазна аккредитация знда пискюрчепс хайди чахсы югрочелер олганарда. Анта дикусын хтарлык тоқыстар программаларын көршепс, ул программа прай хадитерге толдырлчабы, көршепс прай предметер апарлчаларбы. Пілчепс же преда хайда таки тіпшелер. Топстан физика апарбенжелер, то пасхатыл на апарбенжелер, пс вот антық полза керектер сахчепс, көршепс, анан тоқ сапар шепс, ол хадитерге законға прай, чтобы неме толдырылған. Но анын пасқа тоғыз біздің шулвазнан прахати полған школына олған садын, я анында пасқа көрудік заведенелерді сынықтап шепс хади, олар законы толтыршалар. Но тұқысқа жықтендік тоқыстан. Алғыс болзаналы Михайловна пен пісеркелер тұс тапқын үшін пазы мұнаңар тоғызыңар түзімнік барып отырзынтып алғып шабыз. Аным жоқтар. Аным жоқтар. Мен алғызым четіршім. Қасық болаңар.